Tuhin houlimna, tunia lhansong idohpeh uva Pu Lungmang Chongloi apute houlim dingin phat mun kahin pe tan ahi. Phat hoi le phat pha eipeh uva, Pa Pathen thangvah um hen lang. Kakipah in ahi. Tuni hin, tupa Lungkhomang, ka u min lou ana hi ahin. Seikholung Lungkhomang kana sah u ahi, Seichom sa. Ahin, apu jong adam tahih in, ama jong adam tahih in. Tuni hin, ama damlou ahin. In a jong hung louvin, a in a jong che louvin, in a kakou uvin. Lamlha in lha chu kakoupi uve. Ahin, tun lhansong ahin doh ve hon. Anu kapachat e. Numei hitobang hi koi pouvin, jeh a kinei jou lou. Athusei jouse le athilboh nau hi, punu pa dong lou, aman acham tah a, aji angailut behseh jeh a vo ati hi. Het le mu in aum e. Hitobanga koi pouvin, numei in aji angailut jeh, amilmo jeh, asen jeh, tobanga hi song adoh lou pe. Acha anao, asopi unau um nan, um jongle, agong a chu ama ahi, angaito ama ahi, alainat ama ahi. Iti vangin, ji toh kikal kim pet hin, khosuh khoto kei lou. Noptol a kileng jeng ahi. Kiti le kijou lou ding. Iji nei dalha lha chu, ilung van le lei a khai bang. Kahet lou lai a chun kho kasa in, kahet phat vang chun, ji thi anop lou thil vang hi ve ti chu. Kahin het, mei-am chun khalou mei-am achot teng le he ati uve. Ul chu khalou in ul in achu teng he ati uve ti se ko. Chu kahin hetna lha vang chu, noptol a tatna um thei lou. Lung jong igel jong le ilung bina um thei lou. Tui don itin an nei jong le, inop tauva ana um thei lou ahi. Tun Ngahneilun, lungmon mo behseh jeh a, itile kaji hi ilo le, kalungmong thei dam tia ahin, tunin ahin mong ta. Pathen in apanpina jal le, ama chih vang jong apon te kati. Pathen aha bot jeh le Pathen aha doh hi ahi chia toh lha ahi. Tuma bana jong, naji nacha, namoute toh, phatah a kitho a Pathen nabot ding ahi ti kasei nom e. Iti vang i u i nao, i nu i pa, i u i a um jong le, ikimaito a, ikihoupi ahi jeng e. Phatah a eipanpi thei a, eitosot thei umlou. Eitoson thei uva le, eipanpi thei uva le, eisem uva Pathen tailou hi umpon te kati. Hiche a kon hin nangma jong damsel nang, napite napute jong khamkham a kamu. Ajole, kei jong chu hung da dinga kaum jeng ahi. Kakigel gel, lou ni la kiche lou. Ahin alou jong kamu kha lou, ahin lou jong mu hin tin. Chujongle, ajin lungmong mo ta, lhansong sema chu, chini be en cheng e tia, chaten mai eng bol le, kajin mai eng bol le. Kikhohsah tah kahung teitei. Chuti lou le, kadin jong ding det thei lou. Lam jong hi inung nom a jong, operation jeh a hi kajot thei behseh lou tai. Ajon lam hi ta le. Hile, ama Be tong ka tung ka tung. Ni an sun sa be an. Ka hung ai. Ahi, tun. Pathen lungset jalin, haosa pa, jong pa to, a koma, haosa ten jong. Lungsetna le khotona ana nei u. Ichan teng gei hi nei u. Kan tung lo kin. Luma bana jong. Ha ti dingin. Mi khu chaga a cheng a. Chaga hi. Haosa. Upa toh. Ikilungto hana. Haosa nung ijui hana. Chule. Houbung lamkai ho kihetto hana. Insung le lou ma. Ilungthim hi. Khantouna um thei. Haosa upa. Hot hot in kim ta hen lang. Ilungmonna um thei lou. Haosa le houbung lamkai. Ilungmonna. Lungmonna um thei ti. Yang ko ha ko. Bang ha. Tang se thei kai. Thil neo cha khat cha chu. Gmail a na kichim. Ni khat, phone khat. Siki khat, makhai khat, thil choi khat, Gmail a na. Thai mang a um tan tin. Ipi ham ati le. Pathen in leiset asuhmang louna ahile. Akhang khang a um ding thei ding, kison, kison, um thei ding ti. Bel neo cha khat khan choi u. Hiche hi api min choi u lang. Hiche hi pi te. Anei nu hung te. Chapa, tupa toh na hung lhon te. Ikon sam te. Aji um jongle, apa ban hin la te achapa ahi jeh in, tuni hin pi le pu ten achapa toh kaga kikhotsan ti nom e. Ya, sei khat nei mo. Chang vui pha, mi vui pha toh. Chanu pha, chapa pha toh. Sum ging pha, sel ging pha toh. Phing kipha, val kipha toh. Damna pha toh. Pathen in na phung bu jing jing he ti in. Kahin pedoh ahi. Chan chu tante. Achaina tante. Kipa umin, pute a kona phattheina lhingset chu tute a eiboh uvin kakipah uve. Pute jong phatthei chang jing uvin lang. Tua hin alen dinga, kapa Mang achate dinga Pu Pau, pute phat mang dingin phat kahin pe tan ahi. Nunglanga ho, tamjo hi nunglanga hi, tole kilom in jongle, kati tan ngai jeng utin. Hitobang mipi hi in, tin tuni program ho bon si, i lhatkhomna uva hin, mapuina chan uvin ban ma chin. Chu jouse Pathen panpina jal a ti ken, Pathen thangvahna kahin pe ahi. Kei hi houlim ding jong chu kahi pon. Pu pa chun nang ana houlim tan ti a chu, kang houlim ding tan tin, nang thei lou jeh a chu. Kei hi houlim thei kahi lou jeh in. Ka houlim thei louna kah in, masang la kitung pet le, behel kijing. Khatna, ni channa chu, kei masanga chu, ka jolpa khat um dan in. He ho chun, he thu na, he lou a chun. Ka min chung kiphah po chun, kei ing vet la ka lung behel jing. Ka lung jouse kei, ka sei jouse kei kichai tai. Kichai hel tai. Hom chun chun kan sei ding mai mai tante. Kan sei ding hi, thil hi, achesa ho, kan sei ding tapou he. Nganei pa hi, Golpa Lungmang hi, ama tilou a jong, anu apa te jong bhai bhai kakiti tu ahin. Anun jong bhai eiti, apan jong bhai eiti, ken jong bhai bhai, bhai, bhai a chu kichai jeng ahi. Kum chu kei bhai kahi jeng ahi, insung kakinai dan chu. Hichu ahin. Hichun, ama hi, Ningkum kum a 22 a chu ana bei ahile, ama hi kum 57, kum 57 a thi, ana bei tan, ina hao hi. Tukum a hi kum 59, 59 lhinna ahi. Kum ni vang chu ama bei a hinkho iman tan ahi. Hichun nu, aji ahin, chate ahin, tengle, anu Lin, Pa Lin ahin, tengle, Molinga, Khonko a Pu Neo ahin, hitabang kitoh tah a thil nabol ho hi, ipi le, ngailutna vang nanei mong mong uve, ti chu kichen tah in akimun phat chetna chu tunia program chelha hi ahi jengin. Kei jong ngailutna, ahinkho hi, ipi le tamjo hi, ken tila chu, doi le gol hin a hi kana kivop ji lhon hin, ka kivop ji lhon ahi, ama hi sumil thei tamtah pi min tengle, themkhat nikho dang tengle sei ding phat um talou jeh a chu, chate ho, tute hon jong ahin geldoh thei ding uva chu kahin sei ding, ka sei nom ahin ahi. Ka sei ding a lom jeng hi jongle, kei chu aloi gol, inao ji jeng jongle, loi le gol dan a bou kana kimu lhon ahi, kana kivop lhon ahi. Hia chu, ama hi kum 53, kum 53 chi ahitai. Hichu 1981 ahitai. Kum 53 ahitai. Hichu a kana bol lhon chu, kana kingai lhon a, kana kingai lhon a, kana kivop thei lhon a, hichu ma ipi kana bol lhon ham ti chu kana sei ding ahi. Tuten Pathen ngai leu chu, kum 53 chi ahitai. Kum 53, chi kum a chu kum 6 lhing ahitai. Kum 6 lhing chu kum 1981 kum ahin. Hiche kum a hi, api chu, api ti chu, nungai ting ahin. Hinai mo, nungai ting na chu. Nungai ting ama hin chang apu, mul, Khonko a hi kachen lai ahin. Hiche hi ama hin nungai ting chun chang guta la pho ji chu, mol khat hi, tia, koi, cha hong ting ting a vei doh ji ahi. Keini hi kana kimanchah lhon dan chu, cha dan dan a chu, guta la chang chu, tika ka bol poi lhon a, an vei ji le, ka jam ji lhon ahi. Ka jam chan gei kana khanset lhon ahin. Hichu ahin. Alama mi khoto thim khat ahin kit chu. Kum 47 chi kit tan. Hiche kum a hi kum 12 lhing ahitai. Kum 12 lhing a chu ipi bol ham, kahin sei kit e. Hichu kum chu 1977 kum ahi. 1977 kum a chu ama kum 12 tan. Kum 53 chi ahitai. 53 chi ahitai. Hiche kum a hi, Lemkhong Bazar a khu TK English School kiti khat ana um in. TK English School, Thangkhai English School ana um ahin. Cha class 2 a kana kai ahin. Class 2 a kiti, tulai class 2 kiti neocha cha in. Hiche lai chu kum class 2 kai vang a chu kum 20 kipha deh deh ta chu. Kum 20 kipha deh deh ta chu. Ivet na chu le. Hiche lai a chu class 2 a kana kai lhon in. Hia class 2 a kana kai lhon hi, vadung ta lo, Tuimol pha masanga khu, vadung a ka kijap pa hi. Teng ka kijap pa teng school a ka che in. Hiche kum a hi, ama na toh khat ga sei doh nom chu. Songkhol ho teng le, ha, von ho hi, sunga ka jil jiuva, ka le ga kai jiuva teng le, ka kijap tai teng le, ka kivon jiu school a ka che jiu hi. Ama hoi ka songkhol hi, ka toh ka ajil lum chetna. Pa se le, tui lin nalai. Vadung don ta chu, kilham ta chu. Ka toh ka le ka songkhol chu, lhoh mang ta chu. Lhoh mang ta kei hi, pa ma ka um den, ka toh den ka sei ding ka tu. Hitia chu von bia kichil le, nu le pa nei het ding, school a kichil thei talou, ama hin, ka chunga thil abol tham til le. Khonko jong chu mi tam behseh lou lai hin. Achu, aga vah le le, ka che in le, toka khat ahin mudoh in. Toka chu, koi toka ham ti le, tua va um tapon, haosa, het diu na. Ama toka chu, an la, aga la tai. Form mama, an la le. Ka kichen a le, toka long khat le liang ka kithol hi. Ka kithol a, len, ani na len, ka kichen a le, ka ngal peng khel na la hi. Toka chom hi ma ding a chu, ei neo kin la hi. Achu, chan gei a chu kin, in khosa, mi ngailut, in khoto thim khat. Loi, ya ka sei banga chu, Inao toh kicheng jeng le, ti na kicheng ti chu na kiphalou. Kana kingol cheh lhon dan chu. Ti chu hin. Tua hi, keini hin mi hi, lai kan um khom diu vang hi, mi phat ka kou lhon a, chapang ho ka kou lhon a, ka kou lhon, ka vet vet lhon a, anu le apan deitah a sa chan khel jing lhon hi. Chi le kisok ke, kisa le phan te ka sa jing lhon, chi jeng ahi. Anu le apan sa chi talou. Keini ka sa chi jeng ahi. Hichan gei khangse khat kan hi lhon hi. Hichu kum 12 a, kan kimanchah lhon chu kan sei tan. Tin kum 16 alhin kum a hi kan kimanchah lhon chu kan gel toh kit in. Hichu kum a hi, tukum kum a hi kum 43 che tai na. Kum 43 che tai. Hichu kum a chu, kum 16 lhin tai. 16. Chu 1981. Kum 1981. Hichu kum a hi, kum 16 lhin kum a hi, ipi bol am, ipi kana bol lhon am. Kei loi khat toh, kei a chu ama kimanchah chu kana het na ne. Hichu kum a hi, khat, Churachandpur a hi class 10 kana sim lai hi. Ama school chu ama kai, kei school kum chu ama kana kai hi. Hia chu. Hia Imphal a chu ama Marshall langa hi thanom e ti khat chu kan gel toh ahi ne. Ale Lighthouse a khu Snake in the Monkey Shadow kiti khat cinema khat ana um a chu. Chi ama na vet nom, kei jong ka vet nom. Avala school chu chuti lam thei mong mong talou. Ale school chu la, cinema chu che di di ta. Keini ka keu tu, kan ka keu tu chet na i lor dam ka ti lhon tai. Vang tu pai khat ngia ta te chu vang, sa thu te te ta ti ka ki lhon. Ma ka keu lhon chu, ama na form hoi ta ke one school form, keu school form ma chu, kana, Bethany a kai hin. Kei chu Standard English School a ho kana kai hin. Mun chom chom kai lhon, school chom, ahivang chu ka keu tu lhon. Pai chu kan gel lhon tai. Form ki von ding, keu von ding. Teng chu le, July, June lang ta. Na kisei thuk ding. Keu ka kisei thuk ding. I von nen ding. Na teng chu school kai thei poi ti ding, cinema nu ta vet ding. Ka ti lhon. Phat ta ka kilul tu chan ama nang chu ka sei bom bom bol hin. Kei nang ka bol, ka kisei thuk. Thu ti lou sa ka thu. Ka von nen ta, ama hon chu tin, an von nen ta. School von chu ne phe na school kai thei ti lou. Cha chu. Kei nang ka von sop dan a ka bol na, ka sop dan na. Ai, Snake in the Monkey Shadow chu ka lhon tai. Chu ka lhon tai. Chu kum 43 masanga hinkho atai. Kum 43 ho kiti chu, lai la tam lou. Chapang atan, um lou mai thei nai. Ya, chu ka gel hong, kan gel hong tin. Hinkho thi chu, chan gei chu, kingailutna, ni kinei in tua, ama chi le, ken ka pu nat hi, i nao ji khat, ahin a ka pu lel na khat amen. Keng le loi le gol khat bei a, ka pu nat khat amen ne. Ya chu kei ka nil thei lou khat na, amun anum ji a chu. Ka kimanchah lhon chu, kum a pat a kan sut na hi. Gel toh ka gel toh hi. Tamtah beh ka gel toh thei. Ya ka sei banga chu, masang la kitoh le ka lung kihil ta ne. Themthar kei koi ham kati kit le, ka min kipah pu jong kit le. Seipu, Seipu kiti kit le, eiho chun hetho na min. Hello, kei ing chi le ka lung. Themthar ka nei sun se bi kichai hil ji. Ya chu, ka gel toh ka ngam chu kan gel toh ka sei bou din. Hichu, mi pute dinmun dinga, ga phun dinga chu kilom vang chu kilom lou hi ne. Hijongle, aloi gol khat ka hin khat, kan kiup lhon chu. Koiman helou di a chu kan phun. Hi ni khodang le sei phun ni phat chu, um talou ji a chu. Ti chu kan phun, hi bon, kilom thei, kilom mo thei jongle. Kilom mo ti a, gel pou tin, kilom poi ti a, sun sun ho chu ni ngaidam mai un lang. Tute dinga, kei le ka nao dinga, ka sei nom chu hi ben le. Nao hi keiho, o chala dinga, aneo nung bil, aneo pen chu tan. Aneo pen chu tan, ken jong imacha sei ding ka nei pon, tuni a Reverend Pu Minister a iman pau, Minister pan, Pathen thu a ihilna chu, sumil hih uvin lang, tuni a thil kibol ho hi, lunghem na ding, ding le, khonung a che so, lungnan thi ho geldohna mangcha louva, lungmonna le, lhamonna a, na man diu chu, avel a ken jong, chu chu, i kichin diuva chu kan sei ahin ahi. Hin, chunga, tute jouse kei, nu hin, tin ching te bon kei, Pathen bou in lang, tin le, khonung tin le, na ton tham jouse kei ne le, ka sim ding hin lang, Na kimanchah jouse Pathen in, Pathen in boh pa, na boh soh kei tauhen, chan chan ni kipah e. Ka kipah uve, puten phatthei nei boh kit uvin, nangho jong phattheina chu chang jing uvin lang. Tuhin, tolsung inpipu ama phat houlim dingin kahin pe tan ahi. Tuni kipa nikho jong a ti thei jong a kipon, lunghel nikho ti di jong iti sei dam khat min. Ipi jong ngailutna, geldoh kit nikho, hetjing nikho hijeh in, kei jong hung ho, kho chom chom a kona hi, ami hi tam noi tam thou na ven. Tamna ban uva, mun chom cha hung kikhom hijeh uvin, kei jong avel a kipana kahin phong e. Khosung nom mo hen lang gamla jong le, khomi khat, ahilou, khomite khat in kin khat inei nauva nangho nung kei jong, khosung mipu khat in kei jong lemna kahin seidoh nom in ahi. Khosunga haosa ho, ti ahin haosa ho jong hi, tulai khang a dinga hin, apha maimai nan, gollut lai khang ho dinga haosa ti ding jong hi, kilom behseh lou lai hi. Haosa kiti teng le, asam jong kana, hoilang lang jong ateh chichet le, hoi hi. Eiho hi, sam thum khat vang kang pan pan tan. Eiho ha kana kan lou jeng kilom jep pon. Thusim tamtah, insung bepun ahin seiyin, aman bul langa ngai ho chun hesoh kei diu ahi. Khosunga dinga contribution pan alah dan ho, youth club ma hihen lang, chuteng le village authority a hihen lang, chuteng houbung a ding hihen lang, chuteng le tua houin isa ho, houin building committee, chuteng le Molhoi hihen lompi kiti khat aum in. Meitei ho bol dan dan a marup kiti khat aum in, lompi a jong lamkai kum sot tah kitah tah ana pang ahi. Ani pa hi. Ama hi, ken ka ngailut sangin ka pa chu ana ngailut in, ka pa hi, anu jong, ajinu jong, ka pa ga kisei se le, chongloi ho ahi jin, ama hin ngailut in. Kei vang chun, kei hi khankho kahe behseh pon, ngailut kiti mi kanei behseh thei pon, Meitei kol lou a toh kakilou in. Keiho hi, tua, keima ban tah hung houlim pa chu, atamjo nahet diu khat le ni helou um a le. Hiche neinu, nupi kim dinga a u ahin. Amaho sopi chu Singkong a numei li le pasal ijat hitai. Thumna. Kikim te hi, Kikim langa pan masa u ten, ngani pa chu ani channa main chu seinau ten. Hiche amaho lah a hi, hiche amang, umlou pa hi, kei dinga kanu lam ti di hin. Nu lam jong chu pau hang chu, jicha, ucha ti ho chu hi jeng in. Kei a hi ani channa hin, amaho numei li hi, numei li hi bon ka ji nei va tan. Amaho hi, kanu lam ho ti tan ten. Amaho hi damna neilou khat cha um tapouvin. Kei le le hi numei ho lah bou, pasal bou kahi tan. Vet le. Mitmo ti te ti dam thom ha um thei jeng in. Hiche ho lah hi, tua in neipa Pu Lungmang, akum langa vang kei sanga neo jo ahi mai, a u te ho, Thangcha te ho, te ho, khat kahi ve. Pu Lungmang le Pu Laljang hi aum tapon. Amani hi khankho hemi ahi. Kei le Minlun pa hi khankho khe dan behseh lou ahi. Ati ta sia chu kasei sia tapon na. Minlun pa jong hi, kita hi, insunga nu lam ho, insunga ipi bol ding ham ti um behseh lou ahi. Kei jong chu tima ahi. Kei jong hi, gacheu te kabol le ti ti chu, ana na nung kijui ji hin. Ala khankho ti chu ipi ti da ham. Eiho, chonna custom lang thu toh kisai a. Ho lang chu le a chom khat ta. Hite insunga hi, to mu ma le nu lam ho, atin bol te, lo cha om te, lo tui don te ti ho, pon peu te ti ho. An gon jeu hi. Che Pu Lungmang le Pu Laljang hi, tabang khankho them ta hi. Hia hi aman abei hi. Boina ma tai mo. Kijot, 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 la thu ngei behseh lou. Duda behseh pon de. Ahi jong le. Ngai thei thei, ngai thei, ngai mo mo, sin ba lo tu ham. Compensate asei tu khet sai tiu mai thei. Open a program nei a chu che loi, to loi um ding mong, thu hat tan pang u ten. Hia hi, kei jong ati ta sia, tu chunga kin ho, ateng la chate naote ho jong hi. Lai insunga kin tam, kin pian nei ta ve. Nu lam hi na chi bol ne ti chu, ka lungthim a pum kha lou. Ahin phamo le jeng en. Insunga tu le be saina, u te, pu te, pa te saina, ahilou le. Jat chom chom saina, saina ti chu. Ahi chi organization bol ding chi bol, pha ahi chi se pha ti ho hi. Bol soh kei mi jousen. Anu lam saina, sei ding bol ding kiti ni le hi. I pham ti le, ka sei banga tua ka adam pa ka chang sa ka hi to. Ahi chi lungthim nei mi ke lou ja chu. Inu lam pa beitan, inu lam ten sunga i pan la dam ti hi, ka lunga ana kon tho, ana kon tho, ama hi ja ka ti pon, ka hina khat hi na, ka mitmo na ti dam ahilou le, ka lhasam na khat hi ti, ti ka la thon na hen, hia chu, khatvei hi, achom na khat, tah tah, example khat ka la sei nom in, insunga hi, kei chung mong mong a kipan ta khat chu, khat ka sei leng, tuni to, kituh behseh hi jong le. Kei jong ka pena hi, ka ne hi, chan gei kei chu. He hon, senior hon he deu hin. Ahile, Pu Kelhou Women, Maharashtra Ahmednagar ama chu. Operation na kibol nom am, nung nom am ken bol nge ati. Ka loinu nom lou cha, ka chate ho hi, kum 10 chang, kum 8 chang phau tai. Hiche hi, ko langa, apu sei banga, kum 30 masang vel thu tai. Ka loinu hin, eipi tua ji le cha nei nunga, in dei ta kilhan ta, na kisem ngai am tiu. Kei jong chu hi nge ka ti lou, cha chu ka nom poi to, ken jong ka sei lou. Hungin, im jouse, nang sum khat na pudoh ding ngai poi. Im jouse ka bol ding na che na va na operation jouse tiu. Ahile, lha khat tabang chu, hin bol ven. Hiche lai ka sei nom pon, ka sei nom pen tah khat chu. Hiche ka hung doh ding ahet phat nauva hi. Pu Lungmang te holoi, teng le pa te kom khat hin. Ana gel u hi. Ama hung lhun teng le, an kong a hi, phatah na khosung pumpin ilim, khat, vailhun khat bol u, ana tiu hi. Ana vohcha chu dilou, anchang chu dilou, ipi pan bol uva. Ken ka sei jong, ka som jong lou. Kipah tah hi, pan la u chu ka vet le, ka sei nom chu, thil dang tamtah um jong le. Hitabanga hi mi khat, inpi pu ham khat, ahilou le, inu lam khat, ahilou le, kom khat na hi, akipana ding, kithokhom a, seikhom a, bol ngai ti hi, amaho lon, nasatah in ana bol uvin. Chun khosung mi jong akipah in, nu lam ho jong, nasatah in haosa ho chunga jong. Tuni asei ni nikho vang chu hi jong le, ka seidoh nom chu. Tuni tabanga ama hing le, ahilou le, Pu Laljang tabang hing le. Titi pan ngai ti diu ja. Amaho um talou, akei ahing pa la, ka sei banga chu tabang lungthim mi la sam ki a chu. Nu lam pa, an kong vohcha neo khat be, tu khat be, pudoh ti ham ti um lou. Ahilou malcha, ser khat tabang pu imacha um lou. Tahi, akiletsah ti da, athasi ti da, ahilou le, tabanga hi, mi mo tah akimin. Hin, anu lam side langa sei dinga chu. Keiho lah hi, mi ni, mi poimo tah hin, Pu Laljang le Pu Lungmang hi. Minlun pa Pu Letsih le kei vang hi, ama jong ka sei sei tapon, kei tabang bang hi. Tua a chu um deh tapon ama jong na. Um jong le kei tabang bang hi. Hung nom pon ka ti pon, hita hi go bol te tia som le le khoi le le, mi chu ka hi hon lou te ni. Ya nu lam side ho hi, pa mai um talou, weakness khat len tah, amen, um lou te ni. Mi poimo tah bei hi. Chuteng le ani channa chu, khosunga dinga, olanga, Pu in, Pu Minlun in simin, Village Authority Secretary jong kum sot tah ana pang hi. Kum ijat apan vanga chu, khatvei ja kinah kha um lou hi. Akinah kha um kati, akinah dinga chu, akitong khom chu hi na. Kinel kha lou hi. Isei jouse chu, anop lou jong la, nem hiu cha, ibe lou doh ham ti khat na hi. Khatvei le la kinah hon hi. Khatvei ina hung in, nasa hung luhang in. Athu chu, ga seidoh ding jong chu, akitoh pon. Imacha chu, ahi ding pon. Hia hi, itoh khomna jong, lungset tah lou, khosunga hi. Ngailut tah na, ana kitong khom ahin. Hia hi, khosunga hi. Molhoi a hi mihon ngaimatna nei la thuchang khat tuni ka ga je nom in, ani khu kituh jongle. Molhoi a hi adang tamtah vang kahe poi e. Hijongle mi ni tabang hi. Kei jong mi ka lungthim a ka gel ji hin. Khosunga in ni hi Molhoi a hi itabang jongle chau lou dinga alungthim, asei hon, a practical a jong kama asei lou ni. Adang jong ho chu asei lou jeh a chu EMT le kichang mai dinga um, EMT le hinkho kichen nan ti um nante. Kisot la hi cheng Molhoi a thi ding jong hin ding jong la pan hinkho la ding hi. Ama ka sei phat e pon, ama na adam lai ni sei ka sei hi. Pu Lungmang jong hi, Pu Lampai jong hi. Ipi jongle, Molhoi a hi, iji icha toh hinkho hi. Ei, ipi ti da ha. Ei ta a kichau kit lou dinga hi. Kichau lou dinga pan na mi nei khat hin. Ijama jong, ipi ti kisun pim ta, kina pim ta kana nei hin. Ama hi, abei hi, ei dinga tohkhompi ho lah jong, houbung a dinga jong, keng le nu lam a dinga jong, khosung pumpi a dinga jong, contribution bol thei chan bol jing mi khat hi pamai le jeng e. Hichun tua ho hi, hao kaloi hon ngaimatna nei da le, haosa kilhen jong le iti le kahai tang, tia kithum di sikon jeng a um. Ahilou thil khat sei popo le hai tange, ta nei hou jing le nei bol na ti, ti hin. Ama le Pu Laljang kitho chu, ikinaina jong um nan, angailutna jong chu nasa hi. Hijeh chun ei dinga hi compulsory le. Ajeh chu dikeh uva lhasam e pon. Eima dinga hi khut keng tabang lhasam ama hi. Nop mong sa le jeng in, ama imacha kipanpi jou hihen lang dam lai a. Hijeh tunin jong imacha kipang jou jongle. Ei dinga, ken nu lam hin a, tamat ka angailut bou hin. Ka pa vang chun sei banga hi, Chongloi kiti popo le, an kote banga gel jeng hin. Kei vang kaha gel behseh pon, damna kinei le. Ya, he ma hang. Tua nga ni pa tho dam lai jong chu, ka chate ho, hepu nati sa, hepu nati diu, hepu nati diu he tin. Ati ta sia cha, anu kaya cha, hepa ti dia kati. Aman Chongloi ya cha, hepu nati da namphu ati sa he. Chate jouse bang nga ni pa chu. Pa hi, Chongloi ho, sana kon hung piang. Aji ma Chongloi ga hi kin le, ya chu, mo hi kineppi, ngailut den tin. Tin ka ngailutna vang chu, aphatna le, teng le, aji khat, usa khat ya chu ahin. Ala ka sei dou dou, ka sei jong tam, ka he e, tuni o teng le, ka potdoh teng leo na ki sei doh dam, thu thu kya sei le. Ipi jong le, ka sei banga chu, ka lhasam in, nu lam in an kipang jou pon, aji teng le, khosunga genthei tah tamtah na kithoh khom a. Haosa kiti jin um lou hin. Koi, i he nu hin, i nam sung uva hi haosa vaipo ho chu. Genthei hi ti chu, achet chai kisei jong le, amen. Soh la chu genthei tamtah na kithoh khom. Mi khat ahin. Ajong le, tuni chan gei a jong. Ma panpi lou. Kiphalam le jeng in. Jong tunung tuma teng le. Nangho jong Pathen phatthei boh mai un lang. Thil loupi tah na bol ho. Lhan sung le khu ho jong hoi jin, lhan jong khu kei jong, chomkhat sei kit ning kate. Ala sot behseh de tam. Lhan sung jong khu jong phu di, tun di tamtah kanei u tan. Kibol thei lou, kibol thei lou. Sum hi kit ji khat tom lou a le. Ipi ti da ha, ngailutna lhasam le ham, i ham ka khe pon. Tua nga nei lou ni sei tu. Thupi le jeng in, i ji ngailutna khat chu. Thai, phat ho, in le la, priority pe e. An gel ho le pen an pansa a. An bol ho hi kipa amen. Lungthim a i gel pa chu, ka ngailui te, ka mai sei pa chu, vannoi leiset ka ngailui ti te hin, ei vang toh pa chu. Um lou le. Bible a Jacob tama. Ngailutna man dang mi, ka ngailu tin pon sil lou khat. Lungin ti ja pang dam ti tabang hi. Ja hi, ken jong ka pa ka ngailu lhan sung ka seng nom ti jat sei jong leng. Ka bol lou le ka ngailutna chu panna bei hin. Tuni a, akisei sanga practical a na bol hi, insung mite ho, na ngailutna u photchetna hin. Chuteng le, ko langa Seipu ti ho, Seipu khat jan ni min khat chu Maring khat chu Thongum ho hin. Atua nga nei nu chate jong pachan tah khat chu kei sei di vang lai pon, ka pachan tah khat chu. Chate ho jouse hi, ajipa te ho na ngailu uvin. Hijeh hi, abang khat loi pi pian, kei tin ka hesoh pon, chate man a man sei soh kei le kati. Kati a mo jong chun, bot, kipa nu na sah ni bang na success jiu hi ka mu in. Amo chunga jong kei jong, chi insung na ngailut hi. Nei nu jong, na nu jong, ipi ti da ha, na jinu nu chu iti sei da ham. Amo kipah in tin, keiho jong kipah uvin. Ajeh chu hung lhasam ta le. Anu lam ho jong hi, ta hung, min mo na khat, pang ni dol khat, ta hung kisei di hin. Nahon ima jouse sum le pai na tha lungthim na pat uva ahile, na lam ho chu apan lang, apan la pang lou lang chu kipha lou tai. Hijeh chun, mi khat in thil tamtah abol pa hi, mi khat dinga jong hung jang chom a, ateng le, mi khat jong cover jou tabang hin. Hijeh hin, aji neidoh ho, lai insunga aji neidoh ho, ajite ho, hahpan a na pan ho hi, kihona lam ho jong, kiminse man talou, ahilou le, mihon, keiho jong atong dan a in gel tha jong no ha toh jal a hi, jong no chunga kipana ka pun e. Kei chun chan chu, iti la ka nei pon, ka kipana ka phon le, ka teng le, thusim tama ka sei hin tin, sei hin le ka ngai le, tin, tunung tuma teng le, Pathen in chin sung hu. Tina sta bo ma hin ti chu, ka taona mai tante, kipa e chin chu. Houlimna inei peh uvin. I program hi achaina lam thim chu hung hitan. Hijongle, phat hin mang nom a, tuchan in mi ni aumin, masapen a phat hin lo dingin Boineng, Boineng hung hin tin, ani chan a Pu Haolen Molhoi, amani hung hi ding ahi. Kholgam lah a kona hung kalsong a um sausau jeh chun, lamgam lah a kile ding ho, alou thei louva, ache ding ho, akile vah ding ho jong chu, insung miten ahin seina banin, hilang khun mess chung langa khun akisemin, hichu langa hoi lut pauva, akile diu chu, insung mite kahung tao kit nom nau ahin. Ateng le, lhacha ho hi, akham khamin, ankong lang anai thim phat in kaboi thim tauve. Koi tabang adang cha tenten ho chu, hilai in nung chetna hi iche uva, chatum hen lang chatam hi jong la ikidon jeng thei u ahi ti jong kahin hetsah uve. Tuhin houlim dingin Boineng phat kahin pe. Kipah e, hitabang phat eipeh uva Pathen thangvahna hilang. Keiho, khat tai, Singapore kache ding ma chu kapu in eina boipi u ahin. Aman eina boipi jeh uva keiho lolhing tah a katoh nom uva, boi louva katoh thei ahi jeh in. Keiho jong kanungah ahin, tele ka u si hin, themnu hin kei kahin, kapun eina boipi jeh uva chu keiho langa khun na katoh thei uva, insung kavet thei hin hijeh a chu, keiho kakipana jeh uva chu, kapin akichin dinga ipi kichoh nom ham. Tia, thil themkhat kasei themkhat kapi. Kakipah e khat. Kei hin, he mang nga nei pa hi. Achunga kipa thu kana sei pon, aman thilpha eibolpeh na chunga. Athi ni a chu sei ding kati jong la kasei kit pon. Ahivang chu hi, kalunga kagel gel jeng in hi. Aman sangkhol khat eina chohpeh hi. Hinla tulai chu sangkhol khat chohpeh chu koiman imacha agel kit pon. Alang khat a jeep le car kichohpeh jong um hi. Hinla hiche phat chu ipi ham tia le 1993 kum chu hin, ahile, hinla kona hiche Molhoi kahin jot u. Ahile, kum hei hung hi ti ta. Ahile, kei chun refugee ho apeh u sangkhol, aban le na le khat kakia kia jeng e. Ahivang chu milang kahin. Mi che jouse a chu kache le kajui le jeng e ta chu. Ani pang chu kajui le le jeng ji. Ahile ama hin, nikhat hi, Haokholil, eiti, hung ta, ati, kache. Gari a eitousah phai langa eipuiyin, dim katol lhonin. Ahile, jingkah kho hung vah phet in, bazar sunga eipuiyin, sangkhol 1550 man khat eina chohpeh. Ahile 1550 chu hiche lai a chu, tulai 12,000 ho man hitai. Hiche chu aman aji achate von chu chohchai peh kei jongle, kei von man jat chu phah lou ding ahi. Hiche von min chu ipi tam. Hakim pitai, Defender. Tulai a Defender chu Miss Ken hena um tan na. Chulai chu von man tam pen von chu kei kahin hi ding, hilai a khu a chu. 1550. Toka hoitah kikhui a le 70 bou lut hi. 80 chu nikho thah lou le che ngam 10 kha hung ipi. Ka pasal ni vang thingkai eipui 20 na pi tam pen hi nikho thah talou. Chulai chu ti chu ni. Hele. Ahivang hiche chu 19, kum 19 kalhin kum ahi. Akoma kipa thu jong kasei poi, kasan cheh chu in na. Ahivang kalungthim chu, jingkah, kum hei hung hin ding chu kangah le hei. Ngah kivon ding chu. Ama ji chun hei kati, kavon chu ka it jin, duty kipang ji hin, chulai a chu. Duty panna a chun ka Pu Thangcha toh, ka Seipu toh, tuni Paolam kana khel jin. Jan khat pan kho a kei le 10 khat ham cheng a ham ipi. Tia chun kilom, Pu Thang nim cha cha hin a. Ahivang 1500 min kiti chu phan mai lou tai. Chu nga nei pa nei vang a chu, ati la chu ipi jong, pu te jong kihe behseh lou ama jong chun, mi lunglen tah khat chu ahi ti chu ka ga sei nom ahi. Mihem khat chun atu ngai tah khat chu aga choh peh lou mihem na. Ahivang, amang chun kei chu, koi jong ha he behseh ji lou chu. En jong kihe behseh. Ahivang a chu, ti chu choh peh ji. Ale chu nia jong chu la, ei choh peh jong chu kipa thu jong ka sei ding ahi. Ale, ka lunga vang chu, tuni chan geiya vang chu ka mil deh pon ahi, hiche ei choh. Ale ken ama dinga imacha thilpha ka bolna man vang um pon. Doctor dunga hung um a chun hinkho chu ka ve le mi kipusal sah tah khat hi chun ha tama dammo a lha jeng chu ka ga vet jia le. Ka lungset sei jong ka he ji hi. Tasan akoma ka mo tou tou jin. Che phat ni teng le phai dunga um a chu ka hung kile tho ji tan. Sei ding imacha jong kana nei ji pon. Kei mi kamthim mong kei lou in. Nan dam tan mong ka ti ding ji hi. Ta chu, akoma ka um chim teng le ka hung kile tho ji tai. Ta chu, ama koma kipa thu khat cha jong kana sei pon. Ahinla, hiche laiya, chuni ka kipa vang chu hile. Tulaiya mi khat in kal achohpeh ho. Hiche ho sanga chu, hichu kum 16, gollhang chapang gon idei chu kidang ahi. Ale chulai chu, adang dang nung chu, idei jong chu, ahivang a, mi von ingaichat chu aji jang nom lou hi. Ka gel a le kidang kasa ahi. Tuni keiman nikho ama chungchang thu a kichaina na kipa thu kahin sei, ama koma kasei banga ka gel a hichan a chu chomcha kahin sei tante. Sei hi um le ngaidam. Phat hi achaina lam chu ahitan, card mu ho chun ihet soh kei diu ka tahsan in, ankong hi pung 2 makhai chu ga kiti ahin. Tuna kimachai chan uva chu apha thou in, akah la minute 3, minute 5 jeng cha hijongle, phat ga mang nom tenten um ahile, phat khat chu kahin hon nom e. Hiche insung mite phatthei hin boh le, tuna eikimuto khomsah uva Pathen chu loupina chang hen lang. Anina a, ja umtah tuna kin thempa pang Reverend Pu, Pastor Pu, jana kahin pen. Chuteng le, in neite tu le be ho, lhacha pang ho chunga kipa thu kahin seiyin, haosa ho, chuteng le houbung lamkai ho chunga kipa thu kahin seiyin, achaina ahung ho jouse, tuna hilai kin a ngailut kouna igel thei uva ikimuto jeh un kakipah lheh jengin, kakipana khat chu apatna langa akhat lhansong agahon dinga, tuna conduct pun, ama biography, ama biodata ahin sim chu kakipah lheh jeng ahi. Mihem tamtah hi kum tamtah kin vanga athi teng le achungchang thu sei ding um behseh lou, seiphatna ding atohga jong kilang behseh lou. Chuteng le mihem hina mo hin, iputen go hin nang hin ti tabanga, mo hin hin jong akitamin, man tamtah a hing ho loi hi Old Testament a chu ivetna le Pathen in amithengte thi chu avelel lheh jenge ti jong akimun ahi. Amang hi atohna chu ivetna le khatna Youth Club langa ahung kipanin, khangdong hina, Youth Club, Molhoi Youth Club ahin phudohna chun, ijou langa Oja Pu Thongminthang, Oja Pu Thangchan jong ahin seitan. Youth Club langa lamkai a apan la chu kana kitho jiji lhon ahi. Ama hi sports langa jong lunglut tah, martial art langa jong lunglut tah, chuteng social work na jong hi lunglut tah ahin, mi kineosah them tah, ahivanga chu mi kiletsah ho loi chu kiche kit lou ahi. Alung chu kei kakivop lhon jeh jin kahe in, chihgilna khat anei in, Miching ho tham dan ahin, mingol ho tham dan ahin. Chuteng le sum nei ho loi bol dan ahin, sum neilou ho kithopi dan jong them ahin. Molhoi khoa cheng ho lah a hi kidang tah a kahet mi khat ahi Mang hi. Ama hi chihgilna anei in. Kei achunga kakipana khat chu martial art ahin bol ahi. Mang phatecha martial art bol in. Meitei ho, Nepali ho, martial art athem atampon. Ahi a va a le, icho loi vo dinga chu nang hi lamkai a napan le kati le, thanom cheh in ahi. Ei noise uva, numei chunga khanset ahin bol uva a le, ichin tenga vaikon ding chu. Thutan a kei kapan ding, avo a nang napan ding kati le, he o chuvang chu sum in lhih be o eiti e. Ama chu nei mangchan manchah theina khat na ti e. Athem nei so abol nom e. Kei chun Meitei ho hi ning khat na kiti hen lang, gammang lah khat na kicho hen lang. Lungmang chu kikhetsah le kalunga um ahi. Voh thei behseh chu kahol lhon le kamu lhon ahi. Hichan geiya phatna anei in. Hichea kona martial art ahin bol a youth club langa ahung lung vangin. Ho langa ngailutna nei kit in, your biodata ahin simnau chun. Ho langa nasatah a hi ahung kipe a, houna ahin toh hi kavetna a le. Kei jong, Molhoi a hin achunga chun kipa thu khat ve kasei ni. Mang, nangin nasatah in kalung nei kipasah e kati le, he o ipi ham atin. Molhoi houbung kiphudoh laiya hi, thempu sagi um ahin, mi in 10 le in khat lah a thempu sagi um ahin. Hou kaga pat nauva ahile, achate ho, nungah gollhang neocha cha khangdong ho loi chu, houin a kapuilut na le, anu apate ho khatcha eimu nom umlou. Chapang ho apui chavai e. Chapang ho hi atilse e tia, minu mipa ho chun eimu da soh kei u ahin. Hichea houbung hin phu a, houbung a aban ban a hung um a, tua nangma tua BYF langa lamkai thei a na um a, kakipah lheh jenge. Pathen jong kipah inte. Kei toh ban nangin nan jui ahin, tia chu achunga kipa thu kasei le ama chu athanom lheh jengin. Hijeh chun apa jong mi phatah ahin, Lhunvel jong chu kei, tua Leimakhong langa ex-serviceman ati lang uva gam khu Lhunvel te gam ahin. Ama koma chu kijol a, Leimakhong hi expand bol u tin na gam chu neipen tia, kithum a langa khu khat kisemdoh kit in tun Meilhon in eihal chai peh jongle, eino mang peh jongleu. Hijeh chun Lhunvel jong hi avama kivoppi thei ahin. Chuteng le, Oja Pu Thangcha jong hi, jou chun ahin sei nan. Leimakhong a kachen vang uva hi, Oja Pu Thangcha ahin, kei ahin, Seipu ahin, Paojalam ahin. Leimakhong ho hin, Molhoi mit a eimu u ahi. Molhoi ho seiset ding chu keiho masanga seiset nom lou ahi. Molhoi ho voh ding chu keiho masanga voh nom lou ahi. Keiho li hi Molhoi a kona chesuh kahi jeh uva hi. Amaho Molhoi mi dan a eigel u. Leimakhong a kichen vanga Leimakhong sanga Molhoi ho lungset jo inte ti hi eiginmo jing u ahin. Hiche a chu keiho jong kahung jing u ahin. Kipa um lheh jengin tuna, inneinu in ahin thusei dan chu kavetna a le. Ijou a, Reverend pun, Pastor pan. Taj Mahal kisa a, Shah Jahan in ajinu angailut thu ahin sei le, tuna Kimin ajipa ngailut thu ahin sei chu, tunin kalungsunga ana lheh jengin ahi. Hia chu ngailut kiti hi leiset chunga tahsan kinep ngailut, amin ngailut achungnung pen e ti Korean a kisei khu ati mong ahi. Tuna thil kibol hi aji ngailutna ahin, chuteng le, amang a u te ahin, anao te ahin, asopi ho ahin, pan ala ho jouse chu ngailutna jal ahin. Lungmang hi ngailut thei mong mong, ngailut dinga kilom mong mong. Chuteng le Pathen in jong ahinkho aphalai tah Hoikeicha amana, youth langa, chuteng le youth club langa, BYF langa, houbung langa, khosung langa ahin man ho ivet na a le, mi Molhoi a cheng ho tiloun, kho dang dang a cheng ho ana ve uvin. Youth club langa jong man thei. Thei chu, khosunga hol leu chun, mi 1000 la khat kal ni kal namu lou diu ahi. Hitabang mipha khat Molhoi a ana chen kha hi, Molhoi te ivangphat nau khat ahin. Aman eidalhah nau hi, aman atu muchi ho jouse hi, thilouvin keh jing hen lang tua khangthah ho jong, Pu Lungmang hung kipei bangin, Youth Club langa kona, BYF langa kona, khosunga kona, houbung langa kona, kisepdoh tamtah um tahen. Ti chu temna taona kanei nomin, insung mite hi vangphatna in, damna in, phattheina in, chuteng le, ninung nia rapture teng le Pakai anga kimuto tokah sauva dettah a tahsanna ama nung khonung chu jui jui tin, chuteng le khosung jong vangpha hen lang, inneite jong damthei hen lang, vangpha hen lang, achate, ajite jong atohna jousea Pathen in vang le hamphatna pe tahen tia, hichana chu kasei tante, kasei khel nei ngaidam un, kakipah e. Kipa umin ipu uvin, thuman tamtah eiseipeh uvin, adang phat mang nom khat toh um dem. Umlou tan tin. Tuna program hi Vahchoi la Gollhang Minlal Join eisahpeh leu hung kichai ding ahitan. Hiche masanga chun, tuni hung kalsong ho, ilampiu nop nop lou chun nahet soh kei diu ahin. Kenga henlang gari lam hijongle, jan hi chu insung miten themkhat kakisem maimai ahin. Ahivang genthei tah a nahung kalson u hi kiphat lam lheh jengin. Ateng le ihol u jong hi, langa pang ho kimu thei tapon, langa ho seh seh hitoh kimuto a, kiman lhum jeng u ahin. Themkhat hi, invel ho hi let lou jeh hin, kimanna hi anom jep pon hijongle kingaidam phot u hitin. Ateng le tuni program jong chu tamtah akiprint pon. Tamtah kiprint kit henlang le golvah gollhah bang jeng e ti chu um kit ham ti chu kigel in. Chu limited tah a themkhat bou kin print a kimanchah khom u ahin. Ipi jongle bolkhel um kha jongle insung mite hi, lunglhom a kihin, ina ngaithem ding uvin, taona jong kahin nei in ahi. Vahchoi la ingai uva taona ahung kiman jou teng le ian neh diu dan hi, khosung mi ho ana khongai phot u hitin, agamla Khunkho mol dinga kona noi lang se, eiho hi masau hitin, ateng le an hi hilai in sa a khu kisem ahin, iga kilah uva, hah le jongle kiva che diu ha, iti che diu ha, anoh lou ding hon cheu hitin, an khu ga kilah u hitin, bukong ga kilah u hitin, ilanga hi hung kit uva, hilai muna hi neh thei u ahi ti jong chu kihetsah u hitin, dan khat a hung kichai teng le, khosung mi hon ineh thei phat teng le kin hetsah kit ding ahi ti jong hi, ana geldoh u hite. Tuni, ikimanchah nau program sunga suhkhel bolkhel um le Pathen minin kingaidam u hitin, tunia phat achaina chana, panla ho jouse chungin insung miten achaina gei gei in, kipa thu kahin sei in ahi. Tuhin, Vahchoi la sah, Gollhang Paominlal Jou, ama phat kahin pen, ama hung kichai chai teng le, thangvahna le ankonga dinga tao hi, Becha langa, Pa Letlal in, Pu Letlal in taona eihin manpeh diu ahi. Mipite ho, nabonchauvin nilhah pha. Itoukhop mama jeng diu ahitan, kiphatlam um lheh jeng tan. Ken jong Pathen vahchoina la kasah masangin neocha kilih ga houlim ing katin, ajeh chu tunia hitia chan kanei theina hi, hiche lai in neipu kapu Mang, amin lopa, Gollhang Mangminlen, kei kaneo a pat a kahin kivoppi ka best friend pa ahin. Ama jal a jong hichan a chan kanei thei ahi. Ajeh chu, hiche lai in neipu kapu hi khankho hi mi ngailu ahin. Ajeh a chu, aman atupa bol bang bang a chu eibol jeng ahin. Tute maicham sempeh le eijong kijao ji. Hitia insunga kin le dong um jongle channa kinei thei ji ahin. Hiche jeh a hi, tuni a jong hi kapi in kipa thilpeh eina pe kit in kakiphalam lheh jengin. Tuni ama insung mite ahin teng kapi thih hulna toh komin, vahchoi la tui mei bang mihem hinkho chomcha ti kahin sah ding ahi. Tui mei bang mihem hinkho chomcha. Vangsetna le lungdonna jeng bou ahi. Chomlou kah a bei kit ding, kipana ahung tung ji. Lungmonna chamkim umlou leiset chun hi. Gomei chengkimna gam mo, hinna tui theng lomna chu. Pakai jin eihol nauvan Jerusalem. Leiset gentheina jouse, kipanan hin le tante, chu muna kikhenna um talou ding. Chamkim louna leiset gam a hin, chan chunga lunglhaina hi ahahsa nge. Leiset nopna le hoina katahsan na suboi ji. Vahvaina gamthip lungdonna eilut ji. Gomei chengkimna gam mo, hinna tui theng lomna chu. Pakai jin eihol nauvan Jerusalem. Leiset gentheina jouse, kipanan hin le tante, chu muna kikhenna um talou ding. Vapset hoithona leiset na hin, ina ingai cheng ho toh eina khen ji. Puldouna le lunghemna kahinkho kamang ji tai. Vangsetna hi kei din bou kana gel ji. Gomei chengkimna gam mo, hinna tui theng lomna chu. Pakai jin eihol nauvan Jerusalem. Leiset gentheina jouse, kipanan hin le tante, chu muna kikhenna um talou ding. Chu muna kikhenna um talou ding. Pathen phatthei boh. Kipa ume, gollhang min le vahchoi lang hitai ngaisah uvin. Tuhin ibonchan ding u hitin, Bepun, taona khat eimanpeh uvin tin, phat chai nau le an neh nau hung hitante. Taona mang ute, loupina le ngailutna din, nanu hepa. Nalungset kidang tah kachan jeh uvin, Pakai. Vannoi boina lah a kalen nau hin, nangman nalhagao in neipui un tuni khon jong. Jingkah a pat in, imacha boina um le hel in, nilhum pha neimusah tah jeh in nangma kahin thangvah u ahi. Ka Pathen, keiho hin, mihem kahi jeh uvin, Pakai, hitobang kin le dong kanei teng uleh, hitobang a ankong a sem ka um uvin, chatui a sem ka um uvin. Tuni khon hitobang ka pau, ahilou le ka u pau, insung mipa, ama chungchang thu a kimanchahna ho, eingailu chengse toh, Pakai, nehkhom ding le chahkhom dinga ankong kakisem uvin. Hiche jouse jong hepa, nangma kona tuni khon phattheina kangaicha kit in ahi. Anete le adonte jouse chunga phattheina neiboh uva, damtheina le oivana kanei uva, thahatna kanei thei ding ma le phatthei eiboh un tin kahung tao kit in ahi. Tuni khoa hung kalsong te ho jouse jong Pakai kile teng uleh, inlang damsel le Pakai cha alhun uva, kipah thanom tah in che u lhun thei diuvin ti, kasopite ho hung kalsong ho nang phatthei boh un tin kahung tao kit in ahi. Pakai tuni khoa kimanchahna ho, nangma jal a jona kanei tah jeh uva, teng jongle ankong kasem u, kaneh ding kon uva napanpi le nakithopi nge a, namin thangvah puma hiche nga chu chonsetna thenga kaum uva, eilhatdoh pa Jesu min pana kahung tao Leiset kholjinna gam a lenkhom lai ni achom nge. Idia kholsinna chan ham, kou kit kanom nge, lenkhom lai ni. Kamil jou pouve, insung mite chengin, kamin uvin nalang jing e, pel thei lou Pathen thutemna chang tai, nomin chol tan. Thangvahna kon hin ven, puldou kabang thei poi, hepa kangai uve. Nang ngai kabang thei poi, o kajo ngai. Kamil jou pouve, insung mite chengin, kamin uvin nalang jing e, pel thei lou Pathen thutemna chang tai, nomin chol tan. Nang ngai het jing nading, jaila kahin oi je, namel lamu dingin. thei lou Pathen thutepna chang tai. Nomin chol tan. Lhau lhase lou jen o, chungpa Pathen thilgon ahi. Chan chunga lung-oi a, thoh ding dan neilam hilin, O chung Pathen. Kamil jou pouve, insung mite chengin, kamit uvin nalang jing e, pel thei lou Pathen.